Цун нана Марьямах балар вай. Е болх беш вена хьалхаваьнна Мухьаммадага Даьла салам дика молла балар вай. Уж мулка дай болаш, царна тӀера сагӀа духьа дӀакхалхаш кашаме ахӀлан балар вай. Дала шийна дукха везаш Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم. Ший мотт оттабаь, мотт оттабаь, кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, цунах совгӀат даь, Дала из маьл царга дӀакхоачашболба. Дала Ӏазабах бале, Ӏазабах хьалхабоахалба. Дала даржагахь бале, мулкагахь бале, даржехьа, мулкехьа са лакхбоахалба. Дала ший шортта хинна бола къахетам, элчан вира шафаӀат, овлияашкара доагӀа орц, беркат царга, вайга, вай байначарга, пайхамара умматага кхоачадолда. Дала баха моттиг даькъала йойла цар. Ӏадел цхьани. АлхьамдулиллахӀ. Амин. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Де дика хилда шун, хьаьший, деррига марша доагӀалда шо. Дала ший къахетам болба вай. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчано шафаӀат долда вайна. قدس الله أسرارهم, вай устазаш гӀо долда вайна. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Вай леман леладу хӀама Дала ший духьа долда вай. Тахан укх юрта ахӀлан, укх мехкан бусалба наха, миччахьа бусалба наха дика деш вола саг, мичча метте цо дой, дерригаш бусалба нахага дӀакхоач из. Укх мехка, укх юрта массадолаш долча кашамашка тахан акхар лелабеш болча укх хозача балха, акхарна баркал ала, акхарна Даьла раьза хилва ала, акхар даьй-нанай Дала даькъала долда ала вӀашагӀкхийтта нах да тхо укх юртара нах. Боккъала а, е Микаил сона вовза 35 шу да. 99 году Мужич яхача юрта имамал деш вар со. Цигача вера яр, чӀоагӀа къе юрт яр, аьттув боацаш моттиг яр. Цигача укхо даь дуккха хӀамаш, ерригача цу юрта шиъ-кхоъ машен енна, шозза-кхозза хувца турбаш енна, насосаш енна, эсагӀа тӀа а тилла, облицовке кирпишка енна цу замах. Дуккха цу юрта цхьа зӀамсаг шийца мара воацаш вера яр. Цу хана денз сона цкъа бӀаргавайна вера, кхы бӀарга а вайна вац. Иштта из мел долаш дола хӀама цига дӀа а даь, из моттиг я цигара цу замах дӀавахар из. ТӀаккха тахан цу хана мишта дар аьлча, советски Ӏаьдал лаьтта, Ӏаьдал дехха дӀа а даьнна. Иштта массанахьара белхаш сайца, таронаш сайца, наьха аьттув боаца зама яр. Ӏалийга дадаш чурташ дар. Йоацаш гонахьа карташ яр. Йола метташке цхьа бахьан битта сетка бар. ТӀагӀолла тӀехьа дуллаш доахан дар, из зама я аз шоана ювцар. Из далла хӀама бӀаргадайна. Цу 99 году укх ГӀалгӀай мехка мел долча бусалба наьха, кераста наьха кашамашта бокъонцахь чакхйоалаш, лард йоллаш, эггара дикагӀа волча саго, вахаш волча саго ший оаха мара ергйоацача тайпара, укх ГӀалгӀай мехка мел долча кашамашта гаьнарчарна, гаргарчарна, бусалбачарна, керастачарна карт я, моттиг я из, из боккха болх баь шийгара. Цу хана хинна бола вай дика нах. Дукха дика нах дийна бар вай. Цу дикача наьха дукха ловца шийна тӀехьа болаш, цу замангахь из совгӀат кашамашка дӀабехка бохкаш болча наха из доккха дика даь, юрта бахаш бола нах чӀоагӀа цунна раьза болаш, из дика болх баь моттиг я цу хана, из болх карагӀбаьлар цунна. Цул тӀехьагӀа хӀанз шоана бӀаргагуш тайпара юха уж карташ тишъеннаяр, мохк хоза луш бар, цхьабакъда эггара дикагӀа волча саго ший цӀен тохаргдоацача тайпара хозагӀа кулг тохийташ. Е вай чудахаш йола юрт яр кераста наьха баьха юрт яр. Укх бусалба наьха кашамашта тахан тхона акхар укхаза даьр мо хоза совгӀат. Цу кераста наьха кашамашта карт яйта. Миччахьара кераста саг хьавеча, ший даьй-нанай долаш тӀавахача, ма доккха хӀама да-кх ер, ма сий долаш нах ба-кх ераш аьнна, вай сий айдергдолаш мел дола хӀама хьадир укхо. Кераста нах бале, Дала хьакхелла Адама тӀехье я из. «وكرمنا بني آدم», йоах Дала Къуръан тӀа. Адама тӀехье сий долаш я из. Сий долаш болча наха мара дергдоацаш мел дола хӀама хьа а даь, уж кераста наьха кашамаш иштта къоагадаь Ӏооттадир, Ӏо Москве юкъе центре цига дохкаш дола гӀазкхий кашамаш иззал къоагадаь дац, иззал чӀоагӀа къоагадир укх юртара кашамаш. ТӀаккха тахан ер кашамаш шоана бӀаргагуш тайпара карт яь, масса дола хӀама хьачу а дерзадаь, наӀараш а егӀа, асфальташ дахка, укхаза каш даккха хьабоагӀача наха эшаш мел долаш дола хӀама Ӏодилла, ер укхо даьча укх доккхача гӀулакха Дала Ӏазза ва жалла дунен чу, къематден чу бекхам болба. Оаха укх юрта бахаш болча наха, укхун даьна а нанна а тхона тхьовра шоана ма харра, маьл кхайкабаьб. ТӀаккха хоза хет тхона, укх тхой маьждиге, укх тхой кашамашка е болх бе, е Махьмад-Гири, Сулумбик-молла воӀ, е хьалха ваьнна укхо из болх байтар. ТӀаккха хоза хет тхона. Дала гешт Сулумбик-моллах долда. Вай масса байнарех долда. ХӀана аьлча, е байна нах шоашкара баркал юха доацаш ба. ТӀаккха цигара дунен хӀаманга сатувсаш волча саго беш бола болх бац укхо бер. Къематден, ахартен мулкалга дог доахаш болча наха беш бола болх ба. ТӀаккха жайно йоах, байнача наха тӀера Ӏа сагӀа далча, хьа байна нах гӀадболх хьона. Цу байнача наха дийнача наха дуӀа ду хьона. Цар дуӀайна Дала жоп лу хьона. Укх ГӀалгӀай мехка укхо хьа мел даьча кашамашка дӀабехка бохкача наьха цӀех Дала эзар дика долда укхунна. Амин. Цар дийхача дехарийна Дала жоп денна, Дала ший дега мел латта хӀама кхоачашдергдолаш, Дала ший къахетамца, шийна дукха везаш волча Хьабиба берката цо яьккха сагӀа, баь болх цун даьга, наьнага, цун цӀен ахӀланга Дала дӀакхоачашболба. Тхоашта багах дӀаала мел ховш дола баркал е дика болх баьча наха ях оаха, къаьстта Микаила ях оаха. Дала могаш а волаш, маьрша а волаш, ший ойла мел латтача дикача метте Дала дӀакхеволва из. Укх дунен а къематден а тӀайоагӀача саготонах Дала хьалхавоаккхалва из. Боккха болх ба цо бер. Яхь йолаш болча кагийча наха тӀехьа тӀайоагӀача замах бӀарахьежа пример йитай цо укхаза. Укх кашама хьал мишта да аьлча, дийша боацача наха хац. Укх кашама хьал цхьаболча наха цхьа кхыдар дувц. Укхун хьал мишта да аьлча, юрта кашамаш дӀадехкача, йоах жайно, кашамашта карт йойла. Карт е вӀаштӀехьадац, таро яц, хӀанз фу дергда? Юрто хахо оттаволва, йоах, сторож, кашамаш лораде во боагӀамаш. Нагахьа санна сторож оттае аьттув бац, хӀанз фу дергда? ХӀанз аргӀа а елла, тахан со ва лораде дезаш, кхоана ер ва, аргӀа а елла, кашамаш лораде, йоах жайно. Из хӀана да аьлча, укх кашамашка чу а дена, цхьан бӀехача хӀамо, жӀалес, бежанас, кхыча хӀамо, укх чу нажас дола хӀама дича, Даьла къахетаме малейкаш укх чу доахкалац. Из бахьан долаш кашамаш лорадар хоадам беш жоп денна Ӏодиллад. ТӀаккха из вай кашамаш лораде ца дезаш, вай укхаза аргӀа йолла ца езаш, вай ГӀалгӀай мехка мел долаш дола кашамаш цхьан хӀамо, мишта, мича гӀолла да чудардар аьлча, хӀама чудала моттиг йоацаш, хьакечдар хоза долаш, саготал саг бӀарахьежаргволаш, иззал хоза карташ а яь, хьаде дезаш мел дола хӀама даьд. Е болх тхо хоза хьабайташ, укх Махьмад-Гирина Даьла раьза хилва, укхун новкъосташта Даьла раьза хилва. Амин. Амин. Тхо ала мел ховш дола баркал оаха Микаила ях, цун новкъосташта ях. Дала Ӏазза ва жалла диканца бекхам болба цунна. Салам. Амин. Ай? Со Ӏала яхаш ва, Арабханов. Имам ва. Байтаб, байра бин, дошай. Бер вац, беа вац, бийшар бац, ер дигаш тӀа болх бац, ер мох болх, ер чӀоагӀа хӀама да. Байначарца лерхӀам баьб укхо, дийначарца тӀа лерхӀам баьб укхо. Укхо баьб, укх тӀа лаьттачар баьб, из болх хьабайчар баьб. Дала дийна къематди массане декъала долаш. Амин. Тха дог хьаьстад уж, байначар дог хьаьстад уж, Дала дог хьаьстад уж. Шоашта мел лов, шоашта мел дезаш дикагӀа Дала кхедолаш, васху болаш Дала. Шо дезар, шоана безараш Дала маьрша боахаболба, Дала маьрша лелаболба. Аз мел лелачо Дала беркат долаш. Дала беркат совдоаккхалда шоана. Амин. Массаза дикача хӀаман Дала совдоахалда шоана. Аллахумма амин. Къаьстта Махьмад-Гири, Микаил, укхаза мел баьхкарашта, массане. Оаха дӀадеш дола къамаьл, еррига юрта къамаьл да шоана ер, цӀий моллай къамаьл дац, еррига юрта йоах шоана ер. Иштта болх ба. Дала йоалайойла укхун, Дала сий долда укхун. Амин. Ер мо болх. Ахча дар аьнна, ваьха вар аьнна, беш бац ер белха. Бер бац. Дукха ба вай баьхина. Уж вайна накъа ба, цар вайна гӀулакх ду. Къамаьл дац цунах. ХӀаьта ер мо боккха, доккха беса, бигаш тӀа болх бац, ер доккха белхаш да. ЧӀоагӀа дувца деза, чӀоагӀа оаха хӀама ба, чӀоагӀа хӀама. ЧӀоагӀа хӀама ба оаха деш. Дала йоалайойла шо. Массанена Дала сий долда шо. Дала йоалайойла шо. Дала сий долда шо. Сона хьа Дала баркал алда шо, оаха баркал алда шо, Дала совдоахалда шо, массаза дикача хӀаман. Амин. Со новкъост Шаваудин. Шафаудин. Шафаудин. Новкъост Шаваудин. Ал дийгӀар, хӀама кӀалдур тужу. Ал Шабади, Хьамара, имам Хьая. Цхьа ши дош дар аз. Вай, хьа саго дика хӀама дича, ер мо укх тайпара, жамагӀа доккха дика хӀама дича. Хьома динге оамал я вай, вай массанена низам тӀа. Сона гӀо даьд цо, сога ма кхаьчад цо. Хьо вахача юрта, хьо вахача мехка саго дикадар дича, водар дича, хьо саг вале, хьога кхоач. КӀезига мара деце, водар кхоач хьога, дикадар кхоач хьога, хьога саг вале, саг веце, дӀахо къамаьл да мишта деза. Ер укх мехка мел бахача наха гӀулакх да, укх Микаила даьр, укх новкъостал даьр, саг волча сага, массанена кхетам, хьаькъал дӀакхоачача сага, доккха гӀулакх да ер. Дала леладеча хӀамах беркат долда цунна, Дала гӀо яхьийла цунна. Ахьмад, Маржи.